Kisa hwnkha khe chwng sogwi sinai a gairingo. Amse aro mwrwngnai chwngno prank khai markha. Chuak kephek rok tongo hwnwi nai sikrigwi. Stop, nokho mai tongkha aswk kuchukmani. Khito bwrwi. Hai, ang nogo se bahai khe sokpai rwphaikha se. Ang bahai khe sogwikha o buphangni gairingo, saimana muchung khe tei phaiwi naina muchung khe video no paiyasak jora naidi. Chwng tini kaisa buphang sakani gairingo thang tongo. Wngkha hari borok bai chwng bwrwi dol simi thang tonglaio. Aske 45 minute rok nango a gairingo thanani. Buini vlog rogo nukha chwng. Wngkha buphang saka nok hinwi nai, hinkhe omo chini para gana bwla. Hinkhe chwng thangsinai ta. Chwng khe himwi thanai, himwi thang khe 45 minute nango. Hinkhe gari rok bai hinkha hinkhe 20 minute khe sogwi o. So no nai tongdi video no. Paiyasak jora swbai baksa logi rwui. Ang tai dolsa rok bo phai tongo. Khachilaiwi wani ko borok khachigwi phai tonglaio. Borok shortcut hinkhe piye. Ui, iko yang twi sang tok. Yang twi. Habo. Ba, iko yang, iko, iko. Twi, twi, twi. Sab shortcut khe thanai. Then I was next. Borok phai tongo. Hingke singke pura gudu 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 khe khachima ma rwkha. Thana muchung jakma bagwi. So aro thangwi mala lai sinai norok bai. Iko tabuk khe chwng yang para lama twi phai tongo. Jomodar para lama twi. Bo khe bwrwi mostan. Ang khe reels khaina. Pura kirima sinja, kirima sinja. Pura kirima sinja yango chwla kopor tong hwnkhe ses. Phai bai de. O gari phaise, phone bai de, si phai bai noro. Amba gari koto da phai hinche. Amba gari koto da phai hinche. Phone bai de hono. Dol bo kwrwi hwnkhe iko chwrai rok bai ma phaikha ta. Naina muchungma bagwi hwnkhe ba. Dol bo kaijak borjagwi thabai kha hwnkhe ba. Kwrwi kha masa phano. Ang simi tong sio, haisung sikla, para o. Hello guys, finally sopaina nai tokha tei kisa hwnkha khe chwng sogwi sinai a gairingo. Amse aro mwrwngnai chwngno prank khai markha, chuak kephek rok tongo hwnwi nai sikrigwi. Hwnkhe chwng nogo phirok thangsinai hwn tongkha ta. Amse te thangpiri, te thangpiri hwnwi nai ano kisa borok kotor nugwi nai sakha ta, thanglai di hwnwi. Kisa 10-15 minute tongwi nai chwng phainai sakha ta. Tao khe chwng tei kisa hwnkhe sogwi sinai. Guys, nokno phunukgano najara. Bwswk naithok, yang bolong twi hima phaio. Yang bolong bisingo yang somchorong thangmani lama phaisi. Lengsuka ang kolomani. Thwini kya? Guys, tabuk khe chwng sogwi nai tongkha. Iko yang gopho, ang tis nuhuliya. Thairi so nuhuri nai, ano sirap phunuk suka. Ang tis nuhuliya. Chwng yango maichuk chalaijak waisa phuru, phaiwi lockdown phuru. Thas thas kuai rok kaijak yango. Hingke chwng aphuru maichuk chana phaima phuru hingke ang yango tei jora phaikha. Aphuru khe tangya kho lockdown phuru. Koloma maro kang thwini kya. Teng, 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 guys, finally sokpai naikha. Finally sokpai naikha, tei kisa nang wait khaidi, nongno phunukgano ang. Tai tin jona rok hingkha hingke kawi tongwi laikha agino. Chwngkhe sairi bai kwnwi tisma kaya kho, guys. Thaichuk buphang rok bo tongo oro. Najra bo naithokmani. Pura tai weather bo thas wng tongkha tini. Finally guys, iko sokpaikha. Sita borok kajak agino. O twi rok tongo Sintex rogo. Oro bo kawi nai nwng achugwi chana kwchai mano. Wa, oro pura kagana swkang. Kaphai de. Wow! Oro ulo phaisinai. Phaidi, phaidi. Hare, hare. Oro kalai sinai. Juta khulogwi kama kanai. Uma, ale kirwo. Finally ko ang tabuk kasinai guys. Video rok bo chaknai kebo kwrwi ano. Ang to kirio kanani. Kwlai khe ses tini. Mobile bo thaska ma twinai. Mobile thaska ram yang kwlai sinai khe. Kasai mai tong ha. Ani nokho. Bokhorok him tong ha. Mama. Bwsarok kwlwi tong khe ni. Kisa tong ha. Ako. Ako, hwnkhe ba. Ang theke hai ke, hai ke kasa se. Hai ke phai ang bo. Oh my God. Bai, om bai thang ta ses. Ita thani, thani. Kirmare, na bego phat phat kala. Sai ro. Oh my God. Ai, ale bongso sikong phas. Yang saka tongo, tola tongo, ang tola tongo, yang kaha tongo. Hingke ano phunganwi, yang kaha tongo gari. Ang se kai mangla. Bor bor ba mo, kais le. Ma, guys, ang tao bai kong khanai kiri tongkha. Phone te ke kawi nai, asukha. Phone no pal ke tongma di. Ma, tao seng koyam chalai nai mwkhwi. Kiri sukha, ong khana purta bai ong khanai, kana purta kakha. Kana purta kakha, ang tao bai ong khanai, wanai tongkha. Sin koyam phung ba di. Sin chako. Ma. Ma. Ang tao bai ong khanai, kiri tongkha, bwkha dwk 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 ngai. Aku tup di. Ang cha sinai, ang rau ru sameli ati sa kako. Da phuli. Ang di agino da mo sulai kam cha. Yang ko borok hingke rari tongkho. Da suna bagina. Hingke bai. Hey. Tu yang tu. Sakha nok te da. Ai ti hola ya. Nok sa ya da. Kho ba ke sung ta. Ang ke saka hagino. Ni wow, se sa to tha sung ta. Ai mali phaja. U to la khikla jana ne. Bai phai mali thi. Ni phaja. Ta sna. Iku ni kisa. Ani borton kha. Ang twi nungwi da phika. Khupra kha, iko market. Kalai thang kai ko. Hai jaro thang pur khosa wana. Khupra kha, twi. No, sip, sip. Pa, katam thina na. Usa lai sinai na re, biscuit rok tubujak, goyam rok. Tokon yak kisu. Ha, phas kang, phas kang la. Nang phas kang kan ni han ni kal bang ni. Kal ni si. Hai, dojo hai ang dojo kang ni kal thang ke. Han kiri jong. Si thang la sa. Nang ba jinu na. Nang thibina thibina ja ana kata ni kata. Ang sa gino. Ang ko sai pekha goyam. Dau biscuit sai tong. Ma ja. Ha. Ma buku mama. Omo, omo, omo hai ma, hi ma chajak, ma chajak, hi ma chajak. Tini nogo ang mai biscuit. Tini ma chanai puila. Mosla grang jada ba. Ke bora omo. Ke? Ni do. Ta mosla grang jada hai te ma. Omo hai grang hai ta. Ha? Ani omo hai kuma ma lura sa. Tam norom sa se. Ang ki hin khaja sa ya silo. Ga? Ta tin ta sa be ma liya. Ga? Ta mosla grang nung na. Ya gila ha mi na. Ya pun mosla grang ta. Mosla no ang ta mosla ta hanai ba. Mosla jak na jingkam ba, mosla jak ge. Mai ke kaliya. Ang tabuk khanani wanai tongo. Wan prup to da kalai rwno. Kiri tongkha ang. Bro khe chikon chikon khaini kabai mamani. Ai, ai mamai mani. Ang khe kaisi maliya. Joton sai hello ang nuna. Ai pi, khitab nokhormai tongkha aswk kusungmani. Khitab bwrwi. Puila puila khe sao ang kaimano hwnwi. Ai mai changir khiklai hode. Finally guys, bera laiwi chwng tabuk phirogwi tongo. Ih, nukma khana norok. Buang saka o nok. Tabuk chwng nogo thanglai sinai. 4:50 kai tongkha aboni bagwi. Ke, tang phidi, tela si tang ai di. Duka. Kola si taka. Iko. Ya. Laji lam la. Tamung bro. Tamung sadi. Tamung bro. Nung tang khangke. Lasi jago. Nung tangkhe lasi jago na bo. Thike, thike ta. Nang aske lasi jago beng, beng ni. Borok kwtal phaikhe tini hinwi. Tini ni bagwi video aswk jora wngsinai, je kwtal rok please subscribe khai ridi.